Nesaf na te ni gael cwmni Wyn Williams i sôn am prosiect newydd sy'n teithio ysgolion Cymru ar hyn o bryd un wlad, dwy iaith. Felly croeso cynnes ato ni, Wyn. Ac yn y lle gyntaf, gweithio ni'n ateb beth yn union yw'r prosiect cyffroes yma. Wel, y prif nod y prosiect yw i gweld beth gallwn ni wneud o ran hybu'r Gymraeg mewn ffordd weddol newydd. Felly'n draddodiadol, mae Cymraeg wrth gwrs yn system addysg fel iaith addysg, ond fel rhywun fy hunan sydd wedi mynd trwy'r wedyn gweithio trwy Saesneg, wel, eisiau dangos i bobl, i ddweud y gwir, mae gymaint o beth i gweithio trwy Gymraeg, bod yn fwynhad. A pan o'n i'n ifanc yn ysgol, o'n i ddim yn meddwl mlaen lot. Os felly, fi'n gobeithio nawr, mynd mewn i ysgolion, dangos manteision o'r siarad Cymraeg, ond hefyd, gweld beth mae'r plant yn dymuno. Fi'n deall bod chi wedi bod yn gwneud hynny yn barod. Odyn, wel, cyn i ti fy mlaen te, fi oedd yn camera i ni gyda llaw yn Ysgol Bryn Tawe yn holi disgyblion Chweched Dosbarth am bwysigrwydd astudio drwy gyfrwng Gymraeg. Fi'n gobeithio mynd i Gaerdydd i astudio'r Gymraeg a newyddiaduriaeth, achos ni'n meddwl oedd adran y Gymraeg yn Gaerdydd yn cryf iawn. Rwy'n gobeithio wneud gwleidyddiaeth, ond tra bod e'n gyfleus i wneud yn y Gymraeg, sa'n credu bod cwrsiau o'r un safon yng Nghymru a yn Lloegr a'r Alban y lle. Ie, gobeithio mynd at Prifysgol Caerdydd wrth mae'r i astudio gwleidyddiaeth, achos mae'r adran fyna yn rili gryf. Hoffai wneud yn Cymraeg, ond does dim gyfle i wneud hwnna. Mae'n gobeithio aros yng Nghymru, oherwydd fi wedi gwneud pethau trwy'r Cymraeg ers y dechrau, so mae'n meddwl bod e'n fel haws i wneud y trwy. A mae mwy o cyfleoedd i gael trwy'r gyfrwng Cymraeg. Ie, so pryd dylwn ni gael yr un cyfle, rili, i ddringo'r un mor uchel, i fod yr un mor llwyddiannus. Fel, dyna newyddiaduriaeth na, os ni'n dylai i gael yr un chance i fod yr un mor llwyddiannus os ni'n astudio yn Gaerdydd neu'n Llundain, gwir. Ie, cymysgedd go iawn yn fyna. Ond beth yw'r ymateb yn gyffredinol felly? Wel, ni'n edrych i gael mwy o ysgolion mewn i'r prosiect. Felly, ar ddechrau'r prosiect i ddweud y gwir, beth ni'n edrych am yw partneriaeth gyda ysgolion dros Cymru mwyn i ni mynd mewn a creu cyfleoedd. Felly, un esiampl i ysgolion Gyfun, bydde di ysgolion eisiau mynd nôl i'w ysgol gynnodd nhw i helpu'r PTA neu'r Cymdeithas Rhieni Athrawon i lunio mwy o bethau dwyieithog. Os na fodd yn hytrach na cael pobl myfyrwyr neu bobl ifanc sy'n cwyn yn byti darpariaeth enghraifft yn Canolfan Hamdden sydd ddim yn ddwyieithog, bod nhw'n gallu mynd at ei gilydd a gwneud hynny. Be ni'n deall, mae'r bacalaureus yma, maen nhw angen dod o hyd i profiadau bwysig i'w CVs nhw ac mwyn cael yr cymwystron yna. Felly ni'n meddwl beth am ni'n mynd ar system yna a creu cyfleoedd bydd yn o'r fydd yr cymuned ac hefyd gobeithio i'r bobl sydd yn y system fel bod nhw'n gweld gwerth yn eu Cymraeg nhw a bod nhw'n mynd mlaen wedyn i troi mewn i sefyllfeydd lle ni'n fwy debyg o defnyddio fe. Fwy cymdeithasol yn dyfe, na beth yw e, maen nhw'n cael yr addysg yn yr ysgol, ond falle ddim y cyfleoedd na i ddefnyddio fe tu hwnt i'r stafell dosbarth. Cymysg oedd y farn y fyna, gan bell un yn gweud falle bod nhw ddim yn mynd i ddefnyddio'r Gymraeg mewn addysg uwch. Beth bydde'r neges bydde'r prosiect yma Wyn yn gweithio nhw? Siwt i newid i meddyliau nhw? Wel, na peth yna, mae pobl ifanc ddim yn siŵr beth i'n neud o ran y dyfodol, o ran y defnydd o'r iaith, ydy bod yn uchelgeisiol yn meddwl bod chi'n llai tebyg i fynd i ddefnyddio'r iaith. Ond be ni'n gweld nawr yn dinsoedd, Dinas Mwy Cymru Caerdydd, mae yna 2, os yna 3, os yna 4 ysgol Gyfun Gymraeg cyn hir, bydd y niferoedd o bobl yna sy'n meddu ar y Gymraeg yn mynd yn fwy, a ni yn gofyn felly bobl i ystyried gwisgo'r bath ydyn yma, fel pobl yn gwybod pwy sy'n siarad Gymraeg, ac o hynny, gweld bod yna fwy o hyder. Ac mae yna hefyd bod ni'n bwysig bod ni yn hybu'r cyrsiau y Coleg Cymraeg sydd yn bodoli. Mae pethau fel athroniaeth neu'r pethau cyfryngau cymdeithasol. Mae yna'r cyrsiau mas yna fwy o defnydd. Ond wrth gwrs mae rhaid ni gofio bod y plant angen arweiniad am y prosiect yma eisiau rhoi'r cyfle iddyn nhw cael y profiad o weithio drwy gyfrwng Gymraeg, a wedyn bod nhw'n cael mwynhad. Ac eto, mae'r peth diddorol ieithyddol yna, ynddo fe, enghraifft yn waith i, dwi'n lwcus yn gallu gweithio drwy Gymraeg lot, a wedyn mae'n wraig i'n wyddeles, felly dwi'n defnyddio'r Saesneg adre, felly mewn ffordd, iaith gwaith yw'r Gymraeg i fi'n hollol. Dwi'n credu'n bersonol bod yna'n fantes. A jyst gofyn cwestiwn i bobl ifanc, ydych chi ystyried hyn? Ydych chi ystyried bod chi'n gweithio trwy'ch gyrfa ysgol drwy Gymraeg? Ydych chi ystyried pa fath o beth byddai'n newid yr iaith i Saesneg yna? Troi rownd tym bach, gael pobl jyst i meddwl diwedd i raddau. Un o'r ffyrdd gorau mae'n siŵr erbyn hyn i gysylltu ar criw iau yw'r gwefannau cymdeithasol ag ati. Ni'n sôn mwy am hynny yn y man. Ond nôl â ni nesaf i Ysgol Bryn Tawe i glywed i ymateb nhw i'r Gymraeg ar y we.
ddiddorol yw lot o Facebook trwy'r Gymraeg yn credu. Fi wedi newid fel y set i ni newid yr iaith o stwff. A hefyd achos mae lot o dili dy fi ar Facebook sy'n siarad Cymraeg nawr. So pryd fi yn rhoi statuses y stwff lan, fi yn dieddol o roi nhw yn y Gymraeg. Mae Facebook fi wedi newid i'r Gymraeg, ond sa'n really danfod negeseuon yn y Gymraeg yn unrhyw beth fel yna. Mae Facebook fi ar y Saesneg, sa'n siŵr path o gwaniaeth mae'n neud ar y Cymraeg, to be honest. Falle yw'n neud un status mewn Cymraeg a dyna fe dim llawer o Google i fod yn onest. Ddiweddar mae mwy o stwff, mae fel Sianel 5 a'r pethau fel yna gyd dechrau dod yn fwy amlwg yn credu. So fi'n gweld, fi wedi sylwi fod mwy o beth Gymraeg i weld ar gyfroliau cymdeithasol. Pan fi'n edrych ar newsfeed fi, dim lot o peth Cymraeg yno, ond fi credu y pobl sy'n fel post o stwff yno, fi credu maen nhw'n trial apelio do cynulleidfa fwy. So mae'n neud na, fi credu maen nhw'n neud trwy Saesneg. Falle mae cwbl o tudalennau, ond dim llawer yn y Cymraeg. Mae popeth really yn y Saesneg. Falle hysbysebu mwy o pethau yn y Gymraeg, achos mae rai ar y foment, ond dim gymaint yma yn y Saesneg. A bydd yn just cael mwy o bobl yn ymwybodol am pethau yn y Gymraeg. Ie, falle mwy fyna sydd ddim yn defnyddio'r Gymraeg ar y we neu ar y gwefannau cymdeithasol. Ond mae yna gymaint o bethau nawr yn ddiweddar i ni wedi gweld pethau fel Sianel 5 nawr yn ddatblygiad cyffroes iawn ar y we a bocs brai yn gwybod yn boblogaidd iawn yn tu ni. Eisiau mwy o bethau fel yna sy'n eisiau, ynddo fe, Wyn? Wel, yn union, mae pobl ifanc yn defnyddio'r ddwy iaith drwy bywydau yndyn nhw, felly ar pethau fel Facebook lle mae posibiliad roi negesion hir iawn, maen nhw'n dieddol, maen nhw'n dweud fyna, dieddol o dechrau, a meddwl tri Saesneg, oedd rhywun yn codi'r rhyngwyneb, sef iaith y peth. Os ni'n credu bod chi'n defnyddio'r rhyngwyneb Gymraeg, chi'n mwy tebygol. Os mae'n gofyn y cwestiwn beth chi'n neud heddi, chi'n mwy tebygol o ddechrau drwy'r Gymraeg. Mae'n hwnna beth yw, mae'n hwnna mwy amser yn dy fe i wneud yn y ddwy iaith, falle yn y Saesneg, wyt ti'n amlwg fod beth bynnag yw dy ddilynwyr, mae pawb yn deall, yn dy fe? Ni eisiau pobl hefyd i teimlo bod y Gymraeg yn cynnwys pawb o'r gymuned yna. Bod ni'n gweld yn fel mae yna cymunedau daearyddol, dyna ni ddweud, ond hefyd rai ieithyddol. So bod ni'n creu y cymuned yna, defnyddio'r ar-lein i'n mantis ni. A mae rhaid chi gofod, mae'n lot o fanteision gwych gyda'r to newydd, mae'r peth oedd ysgol gyda ni i gymharu. Mae gen nhw gymaint o gyfleoedd positif a just dangos y ffordd bod nhw'n gallu mynd ati a cyrraedd uchelgeisiau drwy gyfrwng Cymraeg. A'r rhieni hefyd i ddeall hynny. Yn gwybod ti'n mynd ar daith gyda'r prosiect i cymbo hir. Os oes gan rhywun awydd nawr i dywel hodd di i'w hardal nhw, siwr maen nhw'n mynd ati? Mae'r cymunedau.org yw'r gwefan, felly a David at cymunedau.org gan enw cyntaf i David, wrth gwrs. David Wyn. A mae'r, hefyd gallwn nhw un wlad dwy iaith yw'r hashnod yn credu, dilyn y daith dros cyfryngau cymdeithasol. A ni wedi dechrau barod i raddau. Os dim rhaid i chi aros amdano ni, mewn ffordd, ni'n gofyn i bobl i gefnogi beth sy'n am barod hefyd. Yn ogystal â chreu pethau newydd a gweithio teg at cael papurau bro newydd yn ardal y fenni, bydde un uchelgais yr ardal yna. Ond mae'n yn agos i'r nes i gyrru heibio Llangennech gynnes sy'n tipyn o sôn yn y cyfryngau, ond mae'r plant dal yn ysgol, nhw angen cyfleoedd, a be ni'n deall, mae yna dymuniad yna i gael gorsaf radio i'r plant yn ysgol, felly gwnewch pethau bychan fel mae'n dweud. Wel, Dewi Sant wedi gweud i hi. Ie, os mae pethau fel yna'n digwydd, welewch ati i gefnogi, achos dyna beth yw ysbryd y peth. Ie, wel, mae'r bathod dyna yma yn amlwg. Wyt ti'n gwisgo un ar dygris, i ni'n gyfarwydd ar hein, os i ni'n mynd i'r warchfarchnad ac yn y blaen, a gweld i ni'n gwybod fod yna Gymraeg i'w chlywed ac i'w siarad. A mae'n helpu os ti'n gweld bathodyn ar rywun, heb os, Wyn, diolch o galon ti ddim mewn at ni heddi, a phob lwc gyda'r prosiect cyffroes yma, a cysylltwch yn dy fe. Mae yna waith i'w wneud, a pob lwc gyda hynny. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i ti.